Mo ena enn mesaz zis pou twa. Eski to rann twa kont pwisans nou Bondie? Dan Apokalips 22, verse 13, Bondie dir, "Je suis l'Alpha, l'Oméga, le premier, le dernier, le commencement et la fin." Li Lerwa de rwa, Lesegner de segner. Li to Papa ek to Kreater. Li konn lepase, leprezan ek lavenir. Li ferm labous lion pou Daniel, ouver Lamer Rouz pou Moiz, ek met enn zanfan dan lebra Sara. Labib ranpli avek bann mirak ki linn fer. Alor zis mazine ki li kapav fer pou twa, so zanfan, ki li kontan dan enn lamour infini. Nanye pa inposib pou li. To zis bizin rekonet so pwisans, donn li to lavi ek les li azir. To pou trouve ki li pou fer bann mervey pou twa. Anou priye. Papa, azordi, mo rekonet to pwisans e ki to tousel kapav fer bann mirak pou mwa. Mo konfie twa mo lavi. Amen.